Джарир ибн Ӏабдуллах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Цкъа пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш хевшина Ӏаш долуш, إذ نظر إلى القمر ليلة البدر فقال: Буьззина схьакхетта бутт болчу буса цу батте хьаьжжа, элира цо: أما إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر. ХӀара бутт шайна ма-гарре гур ву-кх шуна шайн Дела. لا تضامون في رؤيته. Цхьаммо новкъарло ца еш, цхьа а дуьхьалахь воцуш. Иштта билгалдаьккхира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нахана шайн Дела АллахӀ цу къематдийнахь гург хилар.